Abanto baminto abanyaribari, risaruta riago iga nyowe tobwate amatanga bwairire. Ase amarieta enkorokwa Kefa omogaka na akabeire omoemesi o Kisii Town. Na inche tiga ndete pore yane Fara nomosani one orenge. Egento nkoboria abanto baria bamoita, eserekari ero twabaire ewiki eyemo ntaroganaisie amandamano bosongo onye abanto baria babwatwe. Egento kende gia kabere, omong'ina oria o Fara otigara nabande nakoruseirie egobi, aye nomonto ogokora egasi nabanyaribari. Goika mokaye ogochogia amasimba ase abanto bakomorora. Egento ki'omoiso, Abaisraeli bakonya korama omogabana ogokora egasi engiya, mogotiga togotache? Mbuya mono abanto baminto. Oyoratache omonto natigare. Ng'anchere etimu ende egotenena, abawakiri more iga iga, mowakiri Murara George, ntagete mbabori this is very important, mpaka SSTV, eCCTV ekero baibete epigipigi eri korwa esifara ase bachete bakanyepark. Abasikari bachiete ororo bakadelete ebicha eria, lasima batoke mbarabi. Abanto baria manya ng'a ekero baitire Farao bakoorire epigipigi buna Nyasae akare, bakaenda bagapaki motwe ase eCCTV ase ere. Bakaimoka mambia ekero bariora eCCTV noyo ere, bakagenda bagasaina inse bakadelete. Wakili, we want to know and I want to direct because nyinyi ni mawakili wa county, tafadhali mtusaidie. Hii biashara ya mauaji kiholela lazima yaishe. Kwa hivyo I request you again this week, let us get justice for Farah. Tiga toire abanto baria bono togokagera babwatwe tore gose haki netumeke. Thank you. Etimu yane nere korwa korwa Kisii. Omwana omino nare iga iga Alex come here. Embrembe. Omura nare iga korwa Bonchari okorokwa Embembe. Abakuani. Embrembe enchuga. Etaika eyemo yoka. Nyakirambo.